Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Kongo Kinshasa. Umuryango mpuzamahanga ushinzwe abimukira IOM uvuga ko wasabwe na leta ya Kongo gutanga ubufasha bw'ubutabazi kuri imukira 15 herutse kwakira birukanwe muri Amerika. Kuwa mbere umuvugizi w'umuryango yasobanuye ko usibye ubufasha bushingiye ku bikenewe ndetse n'isuzuma ry'umuntu ku giti cye, IOM ishobora gutanga inkunga ku bimukira babisabye hakurikijwe inshingano zayo ndetse n'amategeko akurikizwa. Nk'uko umuvugizi wa IOM abitangaza, ngo bashubijwe inyuma bose bigizwe n'umuryango n'ababikoze ku bushake kandi bishingiye ku bwisanzure kandi bikamenyeshwa mbere abantu bireba. Yabisobanuye ivuga ati OIM ntigena yabo bantu boherejwe cyangwa se bemewe cyangwa se bemerewe kuguma ku butaka bw'igihugu nta ruhare igira mu masezerano y'ibihugu bibiri harimo n'ayasinywe hagati ya Kongo na Amerika. Uyu muryango mpuzamahanga wagaragaje kandi ko ufite uburenganzira bwo kwanga cyangwa se guhagarika uruhare rwayo niba ibipimo ntarengwa byo kurengera abantu bidashobora kwizezwa. Yashimangiye kandi ko ibibazo bijyanye n'ingingo cyangwa se ishyirwa mu bikorwa by'amasezerano hagati y'ibihugu biri mu maboko y'inzego za leta zibifitiye ububasha. Mu mpera z'icyumweru gishize Kongo Kinshasa yateye intambwe ya mbere mu gushyira mu bikorwa gahunda yo kwakira by'agateganyo abenegihugu bo mu bihugu bitandukanye birukanwe muri Amerika. Nk'uko abategetsi ba Kongo babitangaza kuwa gatanu ushize, abantu 15 bageze i Kinshasa mu cyiciro cya mbere cya gahunda yo kwakira abo bimukira, mu gihe Kongo yatangiye gusaba ubufasha ku ruhande rwo kwita ku bimukira yemeye kwakira baturutse muri leta z'ubumwe za Amerika. Amasezerano hagati y'impande zombi ivuga ko Washington izishyura amafaranga z'abagendaho kandi ko nta gahunda yo kubatuza burundu ihari. Haba ari kwibaza impamvu abategetsi ba Kongo Kinshasa batangiye gushaka amafaranga yo kwita kuri abo bimukira ku ruhande niba atari ugushaka kubacuruza. Mabwire kandi ko abasivile barenga 200 bari barashimuswe mu burasirazuba bwa Kongo Kinshasa n'umutwe witwa RDF ufite guhura n'umutwe wita leta ya Kisilamu batabaye mu gikorwa cya gisirikare nk'uko ingabo z'igihugu cy'igituranyi cya Uganda zabitangaje. Abasirikare ba Uganda ku bufatanye n'abagenzi babo ba Kongo Kinshasa binjiye mu nkambi igenzurwa n'umutwe w'ingabo wa RDF ufite inkomoko muri Uganda. Itangazo ry'ingabo za Uganda rivuga ko abana bari mu babohojwe umuto cyane muri akora umukobwa w'imyaka 14. RDF yashingiye muri Uganda mu myaka za 90 n'abantu bari babojwe n'uburyo leta ifatamo abayisilamu. Ariko nyuma yo kwirukanwa n'ingabo muri Uganda basigaye muri uwo mutwe bahungiye hakurya y'umupaka muri Kongo Kinshasa. Muri 2021 Uganda na Kongo Kinshasa batangije igikorwa cya gisirikare gihuriyeho kigamije kwirukana ADF mu cyo yagize indiri yayo muri Kongo Kinshasa. Ariko kugeza ubu iki gikorwa cyananiwe guhagarika ibitero by'uwo mutwe. Ntibisobanutse igihe abasivile batabaye bari barashimutiwe nabo bari barashimuswe bavanwa. Ariko itangazo ry'ingabo za Uganda ryavuze ko bari barashimuswe basobanuye uburyo bubi bari babayemo aho bari barashimuswe birimo ibiribwa bike, imirimo y'agahato n'igihano kuko utumvira. Abategetsi bavuze ko bamwe basaga n'abafite intege nke ndetse bamwe barwaye malaria bafite ibibazo byo guhumeka no kunanirwa cyane. Naho Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi na mugenzi we Félix Antoine Tshisekedi wa Kongo Kinshasa bahuye banagirana ibiganiro n'ujyanama Perezida Donald Trump wa Leta z'Ubumwe za Amerika ushinzwe ibibazo bya Afurika Masadi Buros. Aba bagabo uko ari batatu bahuriye i Antalya muri Turukiya habereye ihuriro mpuzamahanga rya ku bukungu mu cyumweru gishize. Masadi Buros abinyujije ku rubuga rwa X yavuze ko ubwo buragana Tshisekedi bagiranye inama yubaka yibanze ku ngingo nyinshi z'umutekano wa Kongo Kinshasa na Amerika zirimo umutekano w'akarere, ubufatanye mu by'ubukungu n'amahirwe y'ubukungu y'igihe kirekire. Uyu mugabo kandi yavuze ko we na Perezida wa Kongo bishimiye umusaruro utanga icyizere uvuye mu biganiro bya leta ya Kongo Kinshasa na Ventura yerutse kuwuremo i Montreal mu Busuwisi mbere yo gushimangira akamaro k'ibiganiro birambye mu gukomeza guteza imbere uburasirazuba bwa Kongo. Yunzemo ati hari umuhate dusangiye mu gushyigikira ingufu zizabyara amahoro, kongerera imbaraga inzego no kurema amahirwe magari y'ubukungu. Masadi yavuze kandi ko gukomeza ubufatanye bigomba kuba ingenzi cyane mu gihe Kinshasa na Washington bikomeje gukorana mu rwego rwo kugera ku mahoro n'uburumbuke birambye. Uyu mugabo kandi abinyujije ku rubuga rwa X yavuze ko yenda Ndayishimiye muri iki gihe umuryango wa Afurika yunze ubumwe baganiriye ku ngingo zitandukanye z'ubufatanye bw'ibihugu byombi n'inyungu rusange harimo amahirwe yo guteza imbere ubukungu mu Burundi no mu karere k'ibiyaga bigari ndetse n'igikenewe ngo amahoro aboneke niba intambara iri mu burasirazuba bwa Kongo iteza mu karere. Yavuze kandi ko umubano wa Amerika n'Uburundi ukomeje gukomera ndetse ko binashoboka ko ibihugu byombi byakomeza kwagura ubucuti. Yunzemo ati turashimira cyane ubufatanye bifitanye na Perezida Ndayishimiye mu nshingano ze zikomeza kuyobora Afurika kandi twaganiriye ku mahirwe yo gukorana cyane mu gushyigikira ibikorwa by'amahoro n'ubuhuza muri Afurika. Tshisekedi na Ndayishimiye bahuye na Masadi Buros, leta zabo ziri mu bakunze gushishikariza Leta z'Ubumwe za Amerika gufatira ibihano u Rwanda ndetse muri Werurwe byaje gufatwa. Ni Masadi Buros ku rundi ruhande ushinzwe kuba nta cyakora kuba leta ya Kongo Kinshasa yaranze gusenya umutwe wa FDLR ufatanya ku rugamba n'ingabo za leta ya Kongo n'u Burundi mu ntambara n'umutwe wa Ventura. Nayo impunzi z'abanyamurenge zituye muri Leta z'Ubumwe za Amerika zazindukiye mu rugendo rw'amahoro rwabereye Washington DC rugamije kwamagana ubwicanyi ndengakamere zivuga ko gukorerwa bene wabo n'abandi bavuga ikinyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abitabiriye urugendo bagaragaje ko barambiwe ihohoterwa rikomeje kwibasira bene wabo bashinja leta ya Kongo
n'ingabo za FARDC gufatanya n'imitwe yitwaje intwaro by'umwihariko FDLR bavuga ko ufite amateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ndetse n'ingabo z'u Burundi. Mu buhamya bwatanzwe n'umusaza w'imyaka 42 wari uturutse muri leta Ohio wakoze urugendo rureje kwifatanya n'abandi, yagaragaje agahinda n'akababaro aterwa n'ibiri kubera iwabo. Ati naje kubera umubabaro uri kubera iwacu kugira ngo tugaragarize amahanga akarengane duhura nako, dutotezwa tuzira uko twaremwe, nyamara turi abanyekongo kandi tumaze imyaka irenga 400 dutuye muri icyo gihugu. Uyu musaza yakomeje avuga ko bizeye ko ijwi rya leta ya Amerika ryagira icyo rihindura ku buyobozi bwa Kongo, anenga ubwicanyi bukomeje kwibasira abasivile harimo n'abasaza n'abakecuru. Ati bibabaje kubona abasaza n'abakecuru bicwa urw'agashinyaguro, hari n'abatemaguwe amaboko, turasaba ko ibi byahagarara. Uyu musaza kandi yanenze ibihugu birimo Burundi avuga ko byohereje ngo burasirazuba bwa Kongo, ndetse anasaba perezida wa Kongo Tshisekedi ko yakurwa ku butegetsi amushije guteza umutekano muke mu gihugu. Mu butumwa bwa yanenze bamwe mu murenge bifatanya na leta ya Kongo abashinja guhemberwa guhakana ibivugwa ku bibazo biri mu karere. Ku ruhande rwa Reverend Musinga Emmanuel yasabye leta ya Amerika gukora iperereza ryigenga kandi ryihuse kubera burasirazuba bwa Kongo, avuga ko hari itandukano riri hagati y'ibivugwa na leta ya Kongo n'ibiri gukorwa ku butaka. Ati ibitero bya drone birimo kugabwa ku basivile n'amatungo nta kurobanura, birakwiye ko hakorwa iperereza ryimbitse. Raporo y'umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch yasohotse tariki ya 14 Mata igaragaza ko ari ibihumbi by'ingabo z'u Burundi ziri mu misozi ya Minembwe, ndetse ikanavuga ko ibitero bya drone byateje ikibazo gikomeye cy'ubutabazi ku baturage. Urugendo rw'amahoro rwitabiriwe n'abantu basaga 4,000 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, rukaba rwaranabereye no mu bindi bihugu birimo Kenya, aho rwitabiriwe n'abantu bagera ku 3,000. Abigaragambyaga bari bitwaje ibyapa byanditseho ubutumwa butandukanye busaba amahoro no guhagarika ubwicanyi, burimo amagambo agira ati nimuhagarike ubwicanyi bukorerwa abatutsi muri Kongo, na turashaka amahoro, turashaka kubaho. Abanyamurenge bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakoze imyigaragambyo mu mahoro igamije gusaba iki gihugu gushyira imbaraga mu gukemura no kurangiza ibibazo by'ubwicanyi bukomeza gukorerwa bagenzi babo bari mu burasirazuba bwa Kongo Kinshasa kandi bikozwe n'ubutegetsi. N'imyigaragambyo yabaye kuwa mbere itangira ku biro bya Perezida wa Amerika White House ikomereza ku nyubako y'umunyamabanga Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Ambasade ya Kongo Washington, isorezwa kuri Capitole. Muri ibyo bice byose abanyamurenge bageragamo bahagararaga hanze y'inyubako bifashe indangururamajwi bagasoma ubutumwa bukuyemo ibyo basaba, aho berekanye ko nubwo M23 na leta ya Kongo biheruka kugira amasezerano nta kishobora gutanga mu gihe Minembwe n'ibindi bice bikigabwaho ibitero. Ubutumwa bugira buta amasezerano y'amahoro ntacyo yabavuze mu gihe bombe zaba zikomeje kuraswa ku basivile muri Minembwe. Agahenge ntacyo kaba kavuze niba abantu bakomeje kwicwa muri Minembwe na Masisi n'ahandi hose ku butaka bwa Kongo. Diplomasi ntacyo yabivuze niba itarinda uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Bongeye kugaragaza ko impande zombi zashyira umukono ku masezerano y'amahoro bikwiye kugera no kubahiriza ibyo zemeranijweho, abasivile ntibakomeze kuraswaho. Basabye Amerika gukora ibishoboka byose igahagarika ubwicanyi bukomeje gukorerwa abanyamurenge bicwa bazira uko bavutse. Bakomeza bugira buti ntabwo turi hano kurwanya amahoro, turi hano gusaba amahoro nyayo, amahoro atari mu nyandiko gusa ahubwo agaragara no mu gihugu, amahoro abungabunga abantu aho gusigasira inyungu za politike. Iyo niyo mpamvu turi hano imbere ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'igihugu kiyoboye isi gishobora gutuma haba amahoro arambye no kubaza inshingano buri wese mu kurinda uburenganzira bwa kiremwa muntu. Umuryango Mahoro Peace Association wateguye imyigaragambyo yabereye mu mujyi wa Washington DC watangaje ko yitabiriwe n'abanyamurenge barenga 4,000 baturutse mu bice bitandukanye bya Amerika. Umuryango wagaragaje ko ingabo za leta ya Kongo n'iz'u Burundi zifite uruhare mu bwicanyi buri gukorerwa abanyamurenge muri komine Minembwe no mu bindi bice by'imisozi miremire muri Kivu y'Amajyepfo. Umuyobozi wa Mahoro Peace Association Douglas Kabunda yasobanuye ko igikorwa cy'imyigaragambyo yakozwe mu rwego rwo kugaragaza uko batazahwema kugikora igihe cyose bigaragara ko bene wabo bakigabwaho ibitero. Ati impamvu dukomeza kwigaragambya nuko ikibazo cy'iwacu kitarakemuka, noneho cyabaye kibi cyane. Ubwicanyi bwarakomeje, abo n'ubundi buryo bwo kwica, ubwo burimo kwicisha abantu inzara no kwicisha za drone. Izo drone ziragenda zikica abantu ariko zikica n'inka. Ubu iwacu inzara niyo nyinshi. Impamvu twagarutse nuko kitarakemuka kandi tuzongera tugaruke kugeza iki kibazo cyacu cyakemutse. Mu butumwa abanyamurenge basomaga bagaragaje ko ingabo za leta zifatanyije n'iz'abarundi zikomeje gukoresha drone mu kugaba ibitero kuri Minembwe, bagasaba ko byahagarara. Yasobanuye ko uretse imyigaragambyo abanyamurenge bari bafite gahunda yo guhura n'abasenateri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakabagaragariza ibikomeje kubera muri burasirazuba bwa Kongo, bakanabashyira inyandiko zikubiyemo ibibazo by'abanyamurenge bakomeje guhura nabyo mu rwego rwo gusaba icyo gihugu ko cyagira icyo gikora. Kamuntu yagaragaje ko mu gihe amasezerano aherutse gushyirwaho umukono mu Busuwisi hagati ya leta ya Kongo n'M23 aramutse ashyizwe mu bikorwa yatanga umusaruro ufatika, kandi bizeye ko Amerika izagira uruhare mu gutuma ibyasinywe byubahirizwa. Naho sosiyete nyinshi z'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishaka ibirombe bya Rubaye muri Kongo Kinshasa bibamo hafi 15% bya korutiri ku isi. Leta ya Kongo ya Amerika urutonde rw'ibirombe sosiyete z'abanyamerika zagenzuraga hashingiye ku masezerano ibihugu byombi byagiranye mu mpera z'umwaka ushize ajyanye n'ubufatanye mu iterambere ry'ubukungu. Iro ry'M23 ryanenze imyifatire ya Leta ya Kongo rigaragaza ko gutanga ibirombe bya Rubaya kandi itabigenzura bishimangira uburyo ikomeje gutsindwa intambara ihanganishije impande zombi. Nk'uko ibihugu byombi byabyumvikanyeho, Amerika yagombaga gusuzuma ikareba niba ibyo birombe birimo ibya Rubaya muri teritwari ya Masisi birimo amabuye y'agaciro y'ingenzi ingano z'abanyamerika zikeneye nk'uko byatangajwe n'uko by'abanyamerika Reuters kuwa mbere. Umuyobozi w'Minisiteri y'Abanyamahanga ya Amerika yavuze ko leta yabo itegereje icyo sosiyete z'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro zivuga ku rutonde rwatanzwe
Uyu mutegetsi yatangaje ko ikiriho ari uko Amerika yifuza cyane ibi birombe, ati rura ni ikintu twifuza, hari sosiyete nyinshi ziyashaka, rero ibiganiro birimbanije. Yasobanuye ko Amerika ibona Rubaya nk'izingiro ry'intambara iri kuba mu burasirazuba bwa Kongo, bityo kubyaza umusaruro ibirombe byaho hashingiye ku masezerano ya Washington byatanga igisubizo. FCM urigenzura Rubaya kuva muri Gicurasi mu myaka 2 ishize, ihoze ingabo z'u Burundi, iza Kongo n'imitwe yitwaje intwaro igize iro ryitwa Wazalendo. Ubwo kandi ibiro bya Perezida w'u Burundi byavuze ko ibiganiro hagati ya Perezida Ndayishimiye na Ibrahim Traoré Burkina Faso byagarutse ku buryo bwo kubaka no gukomeza ikiraro hagati y'umuryango umwe bwa Afurika n'ihoro ry'ibihugu byagaritswe muri uwo muryango. Mbere ibiro bya Ibrahim Ndayishimiye byari byavuze ko yagiye Wagadugu mu rugendo rw'akazi n'ubucuti. Urugendo rwa Ndayishimiye ko uyu muryango umwe bwa Afurika muri kino gihe rwongeye kwerekana ishusho y'ikibazo cy'uyu muryango n'ibihugu bya Burkina Faso, Guinea na Mali nyuma y'uko babikuriye bafashe ubutegetsi kuri kudeta muri 2021-2022. Ubumwe bwa Afurika bwagaritse ibihugu muri uwo muryango nyuma y'izo kudeta. Mu kwezi gushize inama ishinzwe umutekano mu muryango wa Afurika yunze ubumwe yatangaje ko nubwo habaye imihate yo kwegera ibihugu, uwo muryango gifite ikibazo cyo gusubirana ububasha bwawo muri ibyo bihugu. Biriya bihugu bitatu byashinze ihuriro byise Confederation des États du Sahel, ubikuye na Ibrahim Traoré. Nararanganije amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Uganda, abanyamakuru bakize amakaramu ku mpapuro barandika. Barazwi igipolisi cy'Uganda cyatangaje ko nta mugambi gifite wo guta muri yo munyapolitiki cyangwa Sena Marias Bobo Wine ubwo azaba agarutse mu gihugu. Umuvugizi wa polisi y'Uganda Kituma Ruso cyabwiye ikinyamakuru Daily Monitor ko nta mabwiriza umunyapolitiki azabwa ubwo azaba agarutse mu gihugu, kuko bene ayo mabwiriza nayo bafite batanga. Umunyapolitiki watsinzwe amatora mu kwezi kwa 2 umwaka akaba ari muri Amerika, mu cyumweru gishize yatangaje ko agiye kugaruka mu gihugu akakomereza ibikorwa bya politiki. Ishyaka NUP ryatangaje ko nta mpamvu yo kumenyesha polisi y'Uganda ibyaye n'uru rugendo, kuko bataragaragaza neza uko bizaba byifashe icyo gihe. Iri shyaka ryavuze ko nta mpamvu yo gutangaza uru rugendo kuko umunyagihugu wese yemerewe kugenda no kugaruka. Icyakora ishyaka NUP ryavuze ko hari ibintu leta y'Uganda ibeshya kwitamukurikiranya ikintu na kimwe, ariko ngo bamenye ko ari ikirego cyatanzwe mu ibanga. Umunyapolitiki wamaje kabiri kose atsindwa yabakekwaho urugomo. Icyakora mu kwezi kwa 10 kwa 2023 ubwo Bobo Wine yavaga muri Amerika, nabwo igipolisi cyamuteye muri yombi ku kibuga cy'indege ajyanwa ahantu hatazwi kugeza agejejwe mu rugo, birinda ko isinzi ry'abantu rimwuzuraho hakaba hakorwa imyigaragambyo yamagana ubutegetsi. Ishyaka NUP rigaragaza ko n'urwanashyaka baryo bafunzwe mu matora rishinja Perezida Museveni kwiba mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka. Agaseke k'amakuru mu karere ngafundikire muri Kenya, abanyamakuru bakojeje ba muri no barandika banitswe barwanya ubutegetsi muri Kenya bahakanye gutegura imyigaragambyo yo kuwa kabiri y'abajenizi yamaganiza mu kare kabiri y'ibikomoka kuri peteroli, ariko bavuze ko bayishyigikiye. Ibinyamakuru bya Kenya byanditswe kuwa kabiri hari imyigaragambyo hamagajwe bakoresha uburyo bwa hashtag buzuze nka reject fuel prices, aho batari bake baza guhurira hatandukanye muri iki gihugu bakamagana umugogoro washyizwe ku baturage. David Maraga waza ari perezida w'urukiko rw'ikirenga ari mu bakomeye bavuze ko bashyigikiye ko abanyakenya bigaragambya bakamagana ubutegetsi ko rizamuka. Ibikomoka kuri peteroli muri Kenya byazamutse amashiringi 200. Barashinja Minisiteri y'Ingufu, Uburangare n'Amanyanga mu bucuruzi bwa essence. Bamaze iminsi basaba Minisiteri y'Ingufu kwegura kuko bagaragaza ko yabayishe nyuma y'irizamuka agamije kuvanamo amafaranga ye. Abanyakenya mu guhamagarana barashaka ubuzima bw'igihugu buhagarara. Leta yo igatekereza kabiri kandi ko uyu munsi imyigaragambyo igomba kuba idasanzwe kurusha uko byajyaga bigenda. Ikinyamakuru The Standard gisubiramo David Maraga avuga ko muri iyi myigaragambyo abarwanya leta ya Kenya baza gutangiramo ubutumwa bwerekana ko William Ruto na guverinoma y'ababeshye abanyakenya kandi ko barananiwe gutegeka. Ambasade ya Amerika muri Kenya yasabye abanyamerika muri iki gihugu kuba maso kuri uyu wa kabiri bakirinda kujya mu kivunge kuko ifite amakuru ko hashobora kuza kuba mu rugomo. Isaba abaturage bayo kuguma mu ngo. Abanyakenya bavuze ko ubutegetsi bwera budashoboye kuko ibindi bihugu byagereje guhangana n'izamuka rikabije y'ibikomoka kuri peteroli. Amakuru kanava muri iki gihugu aravuga ko polisi ya Kenya yabyukiye mu bice bitandukanye by'imijyi ya Mombasa na Nairobi yiteguye guhosha imyigaragambyo yateguwe n'abatishimiye izamuka ry'ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli. Urwego rushinzwe kugenzura ingufu n'ibikomoka kuri peteroli muri Kenya ku itariki ya 10 Mata rwatangaje ibiciro bishya, aho lisansi yazamutse 16.1%, mazuti izamuka 24.2%, mazuti yongereho amashiringi ya Kenya 40 mu gihe lisansi yongereho amashiringi 28%. Ibitarigeze kuba mu bihe byashize. Ibi biciro byateje impagarara muri Kenya ku buryo yahise yatangira gutegurwa imyigaragambyo yo kubyamagana. Iteganijwe ku itariki ya 21 Mata igomba guhagarika ibikorwa mu mijyi ya Mombasa na Nairobi. NTV Kenya yatangaje ko n'ibimenyetso by'imyigaragambyo byagaragaye mu gace k'ubucuruzi ka Nairobi, ariko hari abapolisi benshi bambaye imyambaro bifashisha bangana n'abigaragambya, harimo ingofero, bafite inkoni, bambaye za kasike zibarinda gukomeretswa n'ibyo bashobora guterwa. Abanyakenya basaba ko hakurwaho amahoro ku bikomoka kuri peteroli, gukuraho umusoro ku nyongeragaciro kuri lisansi. Perezida Ruto yari yahawe iminsi 7 yo kuba yabikemuye. Uyu mutegetsi ariko yasobanuye ko impamvu ibiciro bya lisansi muri iki gihugu bisa n'ibiri hejuru ugereranije n'ibihugu bituranye ari uko Kenya ari igihugu gifite ubukungu buciriritse, kuko urebye nk'imihanda iki gihugu kigomba kwitaho ijya kungana n'iri muri ibyo bihugu byose biteranije. Ibi yabivuze nyuma y'uko urwego rushinzwe kugenzura ingufu n'ibikomoka kuri peteroli rwari rutangaje ibiciro bishya bya lisansi na mazutu ku itariki ya 14 Mata nibwo urwego rwatangaje ibiciro bishya
bishya bya lisansi n'amazutu, aho lisansi kuri litiro imwe kuri ubu igura amashiringi ya Kenya 697 arenga 2251 by'Abanyarwanda. Mazutu ikaba iri kugura amashiringi 684 arenga 2349, mu gihe mu Rwanda litiro ya lisansi yageze kuri 938, naho litiro y'amazutu iragura 2205. Muri Uganda lisansi kugura amashiringi ya Uganda 5590 n'ibihumbi 5400, ubwo ni hagati ya 2008 y'amafaranga y'u Rwanda na 2030, naho mazutu ikagura amashiringi ya Uganda 5549 na 5350, ubwo ni hagati ya 1992 na 2011. Muri Tanzania litiro ya lisansi iragura amashiringi 3820 arenga 2025 mu Rwanda, mu gihe litiro y'amazutu yagazagera kuri 3806 arenga 2037. Ni mu gihe Ethiopia ifite ibiciro by'ukomoka kuri peteroli biri hasi cyane muri Afrika y'Uburasirazuba, aho litiro ya lisansi iri kugura amabiri yo muri Ethiopia 122, ubwo ni nk'igihumbi by'Abanyarwanda, naho mazutu ikagura 163 by'amabiri ya Ethiopia ni nk'igihumbi by'Abanyarwanda. William Muto yasobanuye ko ibiciro bya lisansi bijyana n'ubukungu bw'igihugu ndetse n'inshingano gifite, ati nyine igihugu gifite ubukungu buciriritse, abaturanyi bacu n'ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere harimo itandukaniro rinini. Niba ushaka kugereranya Kenya igeranye n'ibihugu biri mu cyiciro kimwe mu bijyanye n'ubukungu, nibwo tuzabasha kumva ibi bintu. Akomeza agaragaza ko nk'ubu Kenya ifite imihanda myinshi yo kubaka ndetse niyo igomba kwitaho, kandi ibyo bikorwa n'ibikomoka kuri peteroli. Ati nashaka Abanyakenya bamenye ko dufite imihanda ya kaburimbo ireshya n'ibirometero 20 yo kwitaho hano muri Kenya. Ibyo biruta imihanda yose muri bihugu duturanye. Ufashe ibirometero by'imihanda yo muri Uganda ugateranya ya Tanzania, Kongo, Kinshasa n'u Rwanda n'u Burundi na Sudani y'Epfo, ntago byagera ku birometero 20. Akomeza agaragaza ko ubukenya no kubaka ibindi birometero 600, kandi byose bikinira amafaranga, ariyo mpamvu ibiciro bya lisansi biri hejuru. Mu mahanga mubwiye ko President Trump yatangaje ko bisa n'ibidashoboka ko agahenge k'ibyumweru bibiri hagati ya Iran na Amerika kazongerwa mu gihe umukuru w'inteko ishinga amategeko wa Iran nawe yaburiye ko amaze igihe bategura amakarita mashya yo gukoresha ku rugamba. Impande zombi zavuze uyu mu gihe ungu hari icyizere gikeya ko ibiganiro biteganyijwe hagati ya Iran na Amerika, Islamabad no Pakistan biza kubaho. Ibiro bya Perezida wa Amerika byemeje ko intumwa zikorana na Vice Perezida wa Amerika JD Vance zerekeza muri Pakistan muri ibyo biganiro, nubwo batavuze igihe. Naho ibiro ntaramakuru bya leta ya Iran byatangaje ko kugeza ubu nta ntumwa zavuye muri Iran zijya Islamabad. Basubiramo kandi Mohamed Garibaf ukuri inteko ishinga amategeko ya Iran ari nawe wari ukuri bagiye mu biganiro mbere, avuga ko Tehran itazemera ibiganiro bishingiye ku bikangisho. Hagati aho Major General Abdulahi, umwe mu bagabo bakuru b'umutwe w'ingabo LGC, yatangaje ko ingabo za Amerika na Israel zihebye kandi zinaniwe, ariyo mpamvu Trump ashaka cyane agahenge. Abdulahi yavuze ko ingabo za Iran zitazemera kubeshya no kubya kwa Perezida wa Amerika bigamije guhimba amakuru atari yuko ibintu byifashe ku rubuga rw'intambara, cyane cyane ku kibazo cy'umuriro Hormuz, nk'uko asubirwaho n'amakuru Fares bifitanye isano n'umutwe w'ingabo wa LGC. Hanyuma kandi mubwira ko Cynthia Shange wabaye inkomarume uzwi cyane nk'umugore wa mbere w'umwirabura uhagarariye Afurika y'Epfo mu irushanwa rikomeye ry'ubwiza rya Miss World ryo mu gihe cy'ubutegetsi bw'ivangura bw'abanyamuke b'abazungu, apartheid, yapfuye afite imyaka 26. Ku mbuga nkoranyambaga umukobwa we Noheli Sema yatangaje inkuru y'urupfu rwe n'umutima uremerewe cyane, anashimira nyina kubw'urukundo n'ubugwaneza bwe, asaba no gusengera umuryango wabo muri ibihe bikomeye. Shange yashimwe nk'umuntu w'ibimbura abandi kubw'ibikorwa bye byo ku rwego mpuzamahanga. Yari umukino uhebuje wa filime wabimaze mu myaka ibarirwa muri za 40. Shange yapfuye mu gitondo cyo kuwa mbere mu bitaro yarwariyemo, nk'uko byatangajwe n'itangazamakuru byo muri Afurika y'Epfo. Ubutumwa Sema yatangaje kuri Instagram bunarimo ifoto ya nyina Shange amwenyura n'amagambo yo kumushimira ko ari umuntu wuje umuntu n'impuhwe, wasusurutsaga abo bari kumwe, uyubahaga, akanarangwa ari neza ku bantu bose bari bamuzi. Ati twari urugendo rwe, imbaraga ze n'urukundo yasangizaga abandi atitangiriye itama. Amakuru ajyanye n'umuhango wo kumushyingura azatangazwa vuba nk'uko byavuzwe muri ubwo butumwa. Avuka tariki ya 27 Nyakanga muri 2019 yiswe Cynthia Filisiwe Shange aza kumenyekana cyane mu myaka za 70 ubwo ahagarariraga Afurika y'Epfo mu irushanwa rya Miss World. Muri icyo gihe abagore b'abirabura ntibari bemerewe kwitabira irushanwa rya Miss South Africa kubera ubutegetsi bw'ivangura bwa apartheid, ahubwo bakajya bakora amarushanwa yabo yihariye arimo nk'irya Miss Africa Save yegukanye. Muri 72 Shange yitabiriye Miss World London mu Bwongereza, ahatana n'umuzungu wari uhagarariye Miss South Africa aza no ku mwanya wa 5. Nubwo ari umugore wa mbere umwirabura uhagarariye Afurika y'Epfo muri iryo rushanwa, si wari uwa mbere utari umuzungu wahatanye mbere y'imyaka 2070. P. Gladys Johnson nawe yitabiriye irushanwa n'uhagarariye Miss South nk'uhagarariye Miss Africa South, bituma haba gucyamira bukomeye muri iryo rushanwa naryo ryari ryabereye i London. Ariko hakurikijwe ibyiciro by'amoko byakoreshejwe muri Afurika y'Epfo mu gihe cya apartheid, we yashyize mu cyiciro cy'abafite amabara cyangwa se afite inkomoko ivanze. Ibyo byiciro by'amoko biracyakoreshwa muri Afurika y'Epfo ya none. Nyuma yo guhatana mu irushanwa rya Miss World, Shange yakomeje kuba umukinnyi wa filime no kuri televiziyo uzwi cyane. Mu bikorwa by'ingenzi harimo Udeliwe, ifoto nk'imwe muri filime ndende za mbere zakozwe n'abira muri Afurika y'Epfo, ndetse na filime y'amateka yitwa Shaka Zulu. Muri 2004 yahawe igihembo cy'icyubahiro cya Lifetime Achiever mu bya Kizeni Simon Mbayo Nusabera Award kubw'uruhare rwe mu mwuga wo gukina filime.